Kiambo teke no kwa eno onto no kango Kongo dentro la mono mwane no mono leke no mono kunde no mono ante kolo no mbokelelo mnankombo ya madi ya masamba manga senina mono kikilondo ya to makuza kuditumbulu ila mnandinga ya kikongo kia kumbuta kinambwili mbuta ndizi didia kampasi vota mokena kanti kinavo ya ilumbukita monekako lundoloka kikili ya mpula kikili ya lombela indoloki ya ilumbukita monekako volumbweni kaka vukita monekako kiludito kanisi konoko mambu masakiti idina kita monekako kanti ngina kikilu kiambote ikanda dia mdia onzo no tuna kiambote awoyo yeno koko lukunda andanga luna kiambote kiese kikilu minaki ya mna monavo buka keto mamu singeto wa Facebook tunafuata muka tunakoma makaka idinavo mvuto idiki kilumatondo kwa ena onzo no lukunda andanga ingeta lulanda kaka lulanda mpedi aka munanzila na singa maonzo no muna YouTube muna Facebook mu WhatsApp mu WhatsApp konto mundo ozonzo kumbokela inomba kia mikina kwa muna YouTube mu Instagram mu TikTok pasipoto watu muna kaka endinge to ya kikongo ke wauna kuiwao na iwo kikilo tufite sadila tukala bonso mikana mbwa twalekela kukimosi sikamena kukimosi elumbuke kiangoto kulo amemono madi ya kinafina ma kikilu yenu ngita vingila yenu ngita tadila meso mane na kaka mena matemo ka yenu ngita tadila yenu ngita vingila muna lumbuke ame kia ngoto kilo lumbanga ekiesi kinkatu konguza kuluvandila nguvava ya luvovila ngiki kongo kinkatu fute kumbanga ogwete idina vungizili mpasi voto amokena pasi to amokena kanti ntete to antika imoko keto ikulu zaisa ngavu maji ya masamba isa numpeki ankoki ke vangilanga owantu muna kimputulokezo bavu vile vo publicidade muna kifalansi bavu vile vo publicite muna kiingelezo vo publicite ke wawoko nanga iwawo yenu lufovanga indingezo zozambo tembote lutomenezo zaya usingi kavuki tomene vuvako isalumpedi aka salange kyokyo unevi adia kunisa lukia kozolilevo owantu bazaya esalukia kungina papa mboke la tumokene tu vangili una tuvangilanga uvokaka ovovelevo maji ya masamba wenda kuna western no wenda kuna monogram mpuikilika la monopekwapo nganti kibesa mnamoko ke wauko iwao kiki idina vo ngina papa mpasi to amokena edia mungizi mokene no uno diambo kikilu ntoma monanga dita otoma kumvanga empasi kwa yeto nguliza unu kwa yeto umase maunu ketuta lenda santa waneto wambote kututa lenda kikilu toma kukusongela injila yambote kwa waneto edia mungizi toma vufela sungula kwa yeto akinengwa kwa yeto akimama yaki papa mpebena kaka mumukanto wantu basundi dio vangila kikilu yeto akinengwa yeto akento ediambo ditadidivo vo mambu lunama vo nkindu lunaza vo nzonzi lunaza vo mambu men lutantani lweno lunalwa na kente yakala ouno kiaki ketulenda ngavavula wanako mono madi ya masamba manga senena ngita kuluvo fezo vava tukaya ya utukila kwani tukaya kadila kwa mikileki ya te elumbo kikile ya ntiko bakentona mono kize kwa meko ya moene kwa kia sala mona kwa meko ovana ongudiane yosediame beta nuana ongudiame yosediame beta levosiana kikilu beta zonza kwa ngolo beta levosiana kia sala umonako kanto uno yeto munanzo la zeto munanzo zeto vo mambu tunamao wankente yakala tulendi mosingika yeto awoli ke wauna kwa yeto tufute kote so wana bafiteza ya mambo momo wao mambo mpe momo wana bafiteza ya
ke mambu kovo menavo twateta kikilo dioko twakatulo mwanzi ke wauna kutunati na imambu tunati na ngamovo mono ngina vole nkuni kuna zikudiana ngina tadiso wana wa usedia kenambo teko sedia kimpumbulu sedia ndumba kakaba kidi sedia kikuba kipanga ko sedia kikuba talanga ko kikena sedia mboteko ediambo kikilo ditu kide ekuma kiankindo zozo mbambo ani yoyovo oyakala kavai kukumba zinge kutumini dovu vako kwa wana kanti wana kaka utasonge savo sedia kena muntu amboteko sedia kena kikuba zolanga kanti ntangu zankaka yakala dikavai kide kumba zefuya ngeye nkento kina mboteko kuvovele uko kwa wana vo opape no dikavai kide kumba zimono efuyame kina mboteko opape no dikavai kide kumba zimono kutoa wanti doa mfumi tatu kala setu ina mono kumva na adia kanitu komo maonzo kuvovele moko kanti sekaka utasonge savo kena muntu amboteko efukyokyo ntoma kyomona ngavo kitatuma vanga mamuna zinzo zetu idina voke kinafuki amboteko efukyokyo kivanga ngavo vo owana utakotesa mna mambo meno kade mambo momatadili mangeye enkento yeyakala owana kabalendisa koteswa mna mambo momoko kade owana vo bakoteleka kamna mambo momo kavena mwana musiko otonda ovo osediao muntu ambi kayambulo ongodi kenda kwase betonda ovo yuna kaka dikadilanga vo wana ngudi kaka betuma tatamena ngudi kaka betuma mona vo muntu ambote kanchose kebe kumwena dia kauna ba mwena ngako kebe kunzitisa dia kauna bekunzitisa ngako wana mputukutu lwaka nkwanda yezangu lomoko rugwanda kwase jamjanki ngudi keta kote idina vuyeto ngudi za ntsunge yayi tufite kala yengango tufite kala yenduenga mnasanta wane tukadi omwana voto mbwele kala ukoko kwani kawanda ngudi yani fosediani omwana ndo ana kikalanga dia kamwana sambu kako ntambu kizikalanga yandi dia kako kadiose yovo ngudi unabonzo nzambia ntoto nzambia kuzulu una vava ntoto tune nzambi zetu maseme idina vo yetu angudi kinavo yetu angudi yitutoma kalanga ko yowana kadi yuna kikilo nzambi kavangilao enzola yangudi yomwana tukamnafumu ijantikilanga kanti enzola yase yomwana kumbazi kuza jantikilanga kino mwana kegutuka idina vo yetu angudi kikilo tutoma monanga kwa ingi wana kwangudi kikilo betuma kanga manga vena kwa nimpe yongudi zanka kwa wana betuma kunzolango sebetuma zolanga kanti nkango na usundi bifo ngudi kikilo wana betuma talanga idina vuvungudi wizidikala yimvuvu mimosi nyambi muna sedia wana owana gwakaka bekungwa ndiamdanki ngudi auta uvuva kakalama lubi kakalama luvunu ngudi kaka kina ngudi uta uvuva wana gwakaka begwa idina vo edede diambu kefuki amboteko fuki ambi vozo lelevo wana bazaya emambu kikiluluta zonjele mambu luta manta vokulumuka vovati kileludi tete dioko watomakatulo mwanze vonge ngudi kintunza kyako televo luvamba nene yakala kavai kidi kwa nukuni tomaza isowana kanti yeto zingudi ketufo fangao vofuya kukeina amboteko ketufo fangao kofo atusido embamba neto ekuma mono diamdanki mono kizolele dia kumfanani tuko diamdanki mono kikunzitisangako diamdanki mono kizolele kwa media ukitufo fanga wauna kuyetu mambo tekaka tufo fanga kuna kaitu kize kwa media ambu imvangili kimvangili kwa media ambuko yani wele kwani yuna kaka tufo fanga idinapo edio do diambo kedikalanga diambo teko volu zolelevo mambo ma yenu awole lutamo yenu awole lwa manisamu volu zolele kote sowana vanankati vove ludi ekinga na tufo fanga vove ludi ya kitula emfumu
yetu akimama kikili tusoba engindu ezetu tusoba enkadilu zetu mna mambo matadilo lusanzo lwa wana mna mama tadilo lusanzo kikili lwa wana unu kaki enzola kikili ya mase wana kina kikili ya to yambote mboteko yamwenki yetu zingudi tunava na kati kwa mambo mo ilina vututale lile jambo mpasi vutu asingika vonkatu vo mbazi vo yetu kitunali akamoyo kuwani to bisala muna yamyanki enzola yo mase nkatu mase wana kutu gwando mase yamyanki ngudi keta kote na nkia mambo nkia nzonzi nkia diambu kutu yakala kavanga kanti kulendisa diambu lako omwani nolutili kawando osediani kulendisa odiambu lako kulendisa otonda kentambo kozozo ilinavu ilongi ngizidi yao mbazi voto atomesa bana tubebese wilo lusala kyambote vunja ndozola bosi nkweza dia kuna moko yankaka mpasi vo twavana sana kakoma longi yengindu pasi twavatu muna ekinkuluketo twalenda mpe esanta owani tumina ntanti lozambote mono madi ya masamba manga semena kikulu kya sala mona kwa miko yakala kwa nivo papa amempe vuva kwa nikanti vuva kwa nipe mambo mankaka mpika makala mambo tuko kanti kenzonzi nyamina kumileli fanga bitovo yeto wana twakota vana katika sala mona ilina mono madi ya masamba mpikiso langa uko manantu ala wana mi yazonzanga ya vuvanga infufumina kemiamboto kediamboto ilina voluto masala nzambi kakala ino jojo